Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi, nibak beungoh uroe nyoe, geutanyoe ka meurumpok lom. Lôn tuan Imran Pasé, uroe nyoe salah sidroe dari eks kombatan GAM. Uroe nyoe ka troh lôn langkah nibak rumoh almarhumah salah sidroe anggota Korop Inong Balée Aceh ataupun pasukan Inong Balée GAM, almarhumah bernama Kak Yusrawati binti Teungku Adam. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe ka uroe keulimong. Semoga cut kak geutanyoe nyan beumeurumpok syeuruga nibak Allah sesuai dengan amal ibadah almarhumah. Lôn tuan bacut lôn keuneuk cerita, lôn keuneuk peugah nibak ureuëng droeneuh nyang bahwa dalam udeb almarhumah uroe jéh, watée awai sama-sama berjuang dengan kamoe, jadi hana mengharap imbalan sapeue pih, hana mengharap pujian-pujian dari manusia, beliau ikhlas, tulus ikhlas. Sampoe dengan uroe nyoe ka thon 2020, beliau ka neuwoe bak Allah. Nyoe bacut lôn peugét video nyoe supaya rakan-rakan neuteupeue, nyang na neulangkah alamat rumoh geuhnyan di Panggôi, paih dikeue Meunasah Panggôi, Jalan Teungku Bangka, Jalan Medan Banda Aceh neukalon Jalan Teungku Bangka, dikeue Meunasah Panggôi, Kota Lhokseumawe. Uroe nyoe, uroe lôn peugét video nyoe, uroe keulimong, tanggal 8 Januari 2020. Bila ureuëng droeneuh, syedara lôn, rakan lôn nyang na nonton video nyoe, jeuet neumeulangkah nibak uroe sinujoh. Uroe nyoe uroe limong. Singoh tujoh, Teungku. Bisa. Nyoe lôn na dengan lôn duek dengan abang kandong dari Kak Yusra. Ya, lôn, apa? Na video. Na cerita bacut semasa udeb Kak Yusra kiban dengan keluarga, Teungku. Welek nan droeneuh? Bang Abdullah. Bang Abdullah, abang Kak Yusra. Nyoe geucerita bacut. Semasa udeb gobnyan aktif di organisasi, kamoe sebagai keluarga mungkin na kekurangan gobnyan, kamoe sebagai keluarga lakée meu'ah. Na peumeu'ah mandum, lahir batin. Jika na nyang sangkut paut utang piutang. Nyoe na sangkut utang piutang, ha, pun, ha. Hubungin kamoe inoe di Panggôi, Jalan Teungku di Bangka, Meunasah Panggôi, dikeue Meunasah Panggôi. Saleuem droeneuh undangan keunoe, Teungku. Insya Allah, meunyoe na watée na saweue-saweue kamoe nyoe, kamoe nanti uroe Jumat, uroe keutujoh. Jadi, padub droe saboh keluarga, Teungku? Kamoe nam droe. Kak Yusra nyang keupadub? Nyang paling ubit. Oh, paling tuleuet. Nyang tuleuet, ah. Di meuninggai umu padub, Kak Yus? Sekitar 40. Umu 40? Ya. Ya. Teungku, terima kasih nyoe ka nonton lé ureuëng nyoe. Ya. Jadi, nyang keunyan, nyan abang kandong dari Kak Yusra. Semoga ureuëng droeneuh neudeungoe tanyoe kiban permohonan maaf ateueh bandum salah dan khilaf almarhumah. Jika na menyangkut utang piutang, jeuet neuhubungi keluarga, neumeulangkah keunoe rumoh. Jika utang nyan jeuet neupeumeu'ah, ateueh nan keluarga geulakée meu'ah nibak ureuëng droeneuh bandum. Jika utang nyan han jeuet neupeumeu'ah, neumeulangkah keunoe, hana masalah, insya Allah geuseuleusaikan. Kaseb keunoe bak ulôn tuan, Imran Pasé, salah sidroe fungsionaris Partai Aceh. Saat nyoe lôn tuan na di rumoh duka, rumoh almarhum Kak Yusra. Beliau cukup gét komunikasi dengan kamoe-kamoe mandum nyang muda-muda semasa udeb dan barosa meulayeue di bak Rumoh Sakét Zainal Abidin Banda Aceh, peumimpin geutanyoe cit, Muzakir Manaf Mualem, sempat geujak saweue dan geukirém bantuan ala kadar dan beliau juga turut bela sungkawa, berduka ateueh meuninggai salah sidroe komandan pasukan Korop Inong Balée GAM semasa dilée. Terima kasih nibak ulôn tuan, melalui video nyoe ulôn tuan pih lôn lakée meu'ah leubeh dan kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.